Isa, ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada. O ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Ena Viti FM 92.2 FM. Right. Na vanua cava ga o toboka tiko kina na frequency ni mona livaliva ni Viti FM. Ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika-28 ni siga ni vula qo o Tiseba. Kena ibalebale ya taciqu. Io. Sa vo ga e tolu tale na siga, voleka tale me va. Sa vo e tolu na siga. Io. Me datou sa vakamoce ki na yabaki qo, 2023, ka kidavaka na yabaki vou, 2024. Vakacava o rau na friend? O Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakavinavinaka tale tu ga vakalevu na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Pacific Energy, we are who you are. E, rogorogo makarisi se tu na domomu. E, vaka o bulabula ni o lesu mai qo na soqo. Ni siga ni sucu. Au siga ni sucu tu mai na koro. Lailai nomu gunu yaqona. Levu sara ga. Kila ga na tu ga mai na koro. Io. Sa ko ga ya, e? Io, dina. Ni veivolekati tu ga na veivale. Sa da tikotiko ga i vale, era takoso mai na vulagi. Io. Sa tekivu sara ga na gunu yaqona. Moce. Koya nomu cegu tu mai na vica na macawa sa oti ya, o qai mai tara na siga ni sucu. Qai mai tara tu na gunu yaqona na siga ni sucu. Ia qai tara ya sa tara sara ga vakasivia. Ni qai mai na koro, ni da siga ni sucu tu mai na koro, kila na veivakatunuloa. Dua na vakatunuloa ke, oti ga taubale, o takoso vata tale dua na siga ni vakatunuloa. Mo sivia. Sa ko ga ya na gunu yaqona. Sa voleka ni se bera ga ni o toothbrush na mataka lailai. Sa mai tavoi, toothbrush tale na bati ni tanoa. Sega, me tarai sara na ituki, vaka me tukituki lomamu. Au vodomo bula sara na siga ni sucu mai na koro. Dua na vakatunuloa ya, voleka toka ga i vale. Na kaukauwa ni siga ni sucu kei na gunu yaqona kei na veisolevuti mai na koro. E kaca i rua sara ga, dua na bilo ni yaqona, dua na beseni ni yaqona, vakatubu i tu. Kaukauwa ni danisi? Qo na kaukauwa ni danisi qo. Oi, sa qai o koya na soqo. Na vakatunuloa qo, vei ko voleka toka ga seni vale mai vale. E vakatunuloa lailai. Io. Sa caka tiko i loma na kana, na gunu yaqona, na danisi sa oso. Right, sa tukuni ni sa katuba ga ni vakatagi na danisi me caka mai tuba. Right. Sa ratou qai danisi tu mai tuba. Na kaukauwa ni danisi tu mai tuba qo. Rau qai veikeve mai rua vaka me rau veitavaleni, rau yalewa ruarua. O, lako. Nona, rau veikeve mai tuba. Rau danisi tu ga mai tuba, rau veikeve. Keve mai o koya na yalewa nei Tasiri. Qai vakamenemene o koya keve tu. Nona qai keveti mai ya. Qai sega ni mai biu vana loma ni vakatunuloa, me biu vakamalua i ra. Qai tavulaki yani vana loma ni vakatunuloa. E, na mate. Na kaukauwa ni nona tavulaki qo na loma ni vakatunuloa. E kaca i rua sara ga dua na bilo yaqona. Kaca, e kasere sara ga na bilo ni yaqona vata kei na beseni yaqona, ko tau tu kina me ra tu yaqona. Io. Rua ni vakatunuloa, vakatubu i cuva. A cava tou sa qai cakava o rau na lala qase, o rau na turaga ra dabe tu e loma ni. Sa qai dredre na nodratou sega ni dua na ka ratou rawa ni tukuna, ratou na tiko e loma ni vakatunuloa. Io. Me vaka ni o vaka me wili tiko vakaganidratou, o koya na marama ko mai tavulaki ya. Ko vakaca ya na ia. O ratou sa rai ga mai, ratou raica ni sa kavoro na bilo, sa vakatubu i cuva tu na beseni yaqona, ratou sa cuva sobu ga. Sa sega ni tukuni rawa kina dua na ka. Oya, sa qai soqo dina ya, e? So na mataqali marau e caka tu mai noda veikoro. Au dau diva sara ga. Me a tu ga qo Wainunu. Me tu ga qo na sa rogobo, mo i rogo ga, sa raici ira na tu mai na koro. Au qai gunugunu yaqona tu mai na se tekivu tu, gunu yaqona na siga levu, e. Qai lai yacova na 10 na kaloko na bogi, au sa vakila ni sa malumu mai na yagoqu. Au sa mani vakabobo ga vei iratou na turaga, au sa mani tukuna vei iratou. Au sa tukuna vei iratou, isa dau tiko na turaga, na livaliva tu qori, na wai tu qori, na yaqona tu qori. Dou gunuva kece na yaqona qo me kua tale, qai yadra na mataka lailai ni mataka me kua tale dua na yaqona e vo. O, vinaka. Au sa kerekere toka, au sa lai vakacegu. Tukuna tu, ei, sa qai 10 na kaloko, io, sa 10 sara tiko ga na kaloko qori. Au sa gole, au lai vakayakavi, au sa lai davo. Au lai yadra tale mai na 3 na kaloko na mataka lailai. Se qai tiko ga na. Keirau kei Mikaela Qalobula, keirau sa talanoataka oti neirau siga ni sucu. Ni sereki kemuni mada mai na vanua ni gole tu kina na kawa ni kania. Na veika o ni a vakayagataka. Au siga ni sucu ga mai na koro. Siga ni sucu ga mai na koro. Kakana ga na toga, na ika. Koya ga ya, na so ga na sasalu ga mai na koro. Moce. Io. Fun mada ga, e? Fun sara tu ga na siga ni sucu mai na koro. O brother e Wailoku. Vakadua. Sega, sega. Qai sega ni gole o koya e Wailoku. O, sa raica. A raica, vinaka vakalevu brother, vinaka vakalevu tutua. Okay. Vinaka. O, qai gole yani sara. Ei, sa vavina lai siga ni sucu e Wailoku. Tukuna o koya sega sa, io, io, keda qo da siga ni sucu vakaveitacini. Io. Ke o qai biuta na vale qo mo qai tale Wailoku, brother, mo qai lai siga ni sucu kina. Au sa sega ni macala, mataqali ni dra vakacava, sa sega. Au vakavinavinaka tale tu ga vei rau na veibuni. Io. Mai Maniava, rau a gade tale tu ga yani o Mereni. O, isa. Bula lewa. Io, se qai matai ni gauna me qai bau gade tu mai vale. Me qai bau mai siga ni sucu vata kei keitou, dina ga ni sa yali o tamana. Lai sikova sara o koya na ibulubulu ni nona ta. Lai ubia sara, lesu mai keitou sa qai mai vakasigalevu vata. Au kila ni se tiko beka ga qo mai na koro. Waraki tale me vakarautaki nona lesu ki vuli. Ena loma ni yabaki mai qo, na qai lesu tale. Aba na bogi sara ga keitou rogoca tu na sere kei Tutualiki. Mai vale au vaqo, oi sa. Sere qo rau se rogoca sara rau se primary school, secondary school, se vuli tu kina. Io, na marau ni siga ni sucu se qai tu ga qo. Au mai dua tale na cakacaka ya, mai caka na vica na siga sa oti. Isa, vinaka vakalevu. Sa qai mai vakacegu toka vakalailai na, au sa vaqo vei iratou mai vale. Kedatou me tou sa qai Suva. A vaqo ratou, gone, sa caka tiko na marau ni siga ni sucu. Right. Ia na marau ni siga ni sucu qo, datou na qai ga yani vale. Warai ni dua na ka e vo. Turaga, io. Me datou sa lesu yani Suva. Keitou qai lesu tu mai Suva na noa beka. Right. Sa vakavinavinakataki vakalevu. So se fatu ga qo na Christmas mode. Ena nodra veitikotiko se marautaki tiko ga na siga ni sucu. Nona qai curu mai nikua o Tutua me sa gole mai nikua me mai cakacaka, au sa lomana sara ga na matana. Vaka ga e sa kauta mai me kau ikuna se dua na vanua ko voro cava i koya. Qo gone na vanua. Au sa vaqo Tua. Na vanua. Au sa tabu mai na koro. Ni loma, ana qo na rairai ga ni loma ga ni vica ga na siga noqu tiko mai na koro, na siga ni sucu. Au vaqo, kedaru me daru sa biuta tale na vanua qo, me daru sa qai Suva. Tua, iko mo sa na deli tu ga mai na koro. Deli mai na koro me kasere na mataqu. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, qai rau sota vata kei na sucu gunu vinaka qo, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Kei kemuni tale ga na dau vakau lori, nanuma tiko ni gunugunu ni benisini qo. Pacific Energy, we are who you are. Donu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Pacific Energy, we are who you are. Kei rau na vakabula tale tu ga vei kemuni sa qai dola walesi mai. So na gauna qo era vakila tu ga na kamikamica ni yaqona, na kamikamica ni veilasamaki, na kamikamica ni sisili. So vei ira na gone, qo e dua tale ga na gauna me da qarauni ira vinaka na isolisoli, baleta ni dau curu na vuli. E so era oso toka na daligadra na vauvau, mosi na daligadra. Gauna qo qaqarauni, qo e dua na mate mosi. Ko na yacana tu qo na mosi ni daliga. Sisili vakarauta, so na qito kina, lako vakaveitalia, vakailawalawa. Na qaqarauni ra gone. Keitou sa siga ni sucu tiko mai vale na vica na siga sa oti qo, sa ratou sa caka tu mada ga na kana ni siga ni sucu, sa caka tale tu na veitalanoa ni picnic. Vaka me da lai picnic, qo, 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 na isau ni basi qo, keitou na sauma ga qo, tu vakarau toka na ivakasigalevu, vaqo, raica. E dua na ka bibi, me da na kakua ni na guilecava na noda marautaka tiko na siga ni sucu, ni sa oti ga qo, sa tarava na lesu ki vuli. Io. O koya na gone ko dabe tiko qori e yasamu, o koya na lai vuli. Ena vakaivava, ena vakabeg, ena vakaivola ni vuli. Me qai lesu e dua na gone ki vuli, me sa taucoko na nona lesu ki vuli. Dina. Me kakua ni da qai gauna vaqo ni lesu ki vuli, sa da qai cumu waqara na vaqara na cana, via me kau mai kina na ilavo ni uniform, via me kau mai kina na ilavo ni vola ni vuli, na bag, na ivava. Da raici iratou na wekada da bula vata tiko qo, o ratou na wekada uluwai qo, o ratou sa liu sara vei keda. Io. Tukuna vei au dua na draiva ni taxi, ke au vodo mai kina na siga, tukuna o koya, "Baya, keitou sa bera Christmas shopping, keitou sa liu na back to school shopping." Isa, dina. Kemudou kai Viti, kemudou toro qori ga, toro na labo, sa levu kana, gunu tiko, marau, bibacu na sala. Io. Vakacava ko ratou na gone lesu ki vuli? Dina. Me da na kakua ni da na marau tiko ga na gunu yaqona, na gunu yaqona ni valagi, da sauma na basi ke me da lai picnic. Vakacava tiko na nodratou iyaya ni vuli na gone? Sa set tiko se warai? Kevaka se bera ni set na iyaya ni vuli, kua mada na picnic, kua mada na kana magiti, da pati tiko, da gunu yaqona ni valagi, na gunu yaqona, na ka bibi, na gauna oqo e dodonu na nodratou lesu ki vuli na luvemu, e dodonu me sa set sara tu ga. Isa, na noqu marautaka tu na siga ni sucu mai vale, keitou siga ni sucu kece tu vakaveitacini. O tinai Mo, o ratou mai Dada, bau kina o Vaj kei tavale Beni mai Nakavika. Bau wili tale ga kina o ratou Father Akuila Tabalo, vata kei nona yaco Avu. Talevusi tale ga keitou mai siga ni sucu, bau tale kina vuvale nei Mad. Keitou siga ni sucu tu qo, tu dua na ka na kena marautaki. Sa oti e 10 vakacaca na yabaki keitou qai mai siga ni sucu vata kece vakaveitacini. Ka marautaki, e dau wonderful ni da dau veiraici tale vakaveitacini, da mai vakaukauwataka tale na noda veiwekani. Ni dau levu ga na gauna keda sa qai dau sota tu ga na gauna ni somate. Dina. Ia, da vakavinavinaka ni da dau ni dua na siga ni sucu, da mai kana vata vakaveitacini, vakavuvale. Ka marautaki. Ia, au raica tiko qori na, o ratou na siga ni sucu vata kei iko. Vavei o tavaledaru o Selala? O Selala, au a vesuki koya vinaka sara ga, au tukuna vaqo, o koya bau gole tale tu ga mai na vu ni soqo ni vakasuka qele vei koya, vei Naqase. Vei nona ta, vei noqu momo. Io, vei noqu momo. A gole tale tu ga mai rau vata kei nona yaco Avu, o Tutua Avu. A rau gole tu mai kina. Na gauna sa vaqo, okay, kakua tale ni dua e toso tale dua na vanua, keda na siga ni sucu kece qo i vale. Sa donu. Oti ya na siga sara tu ga me sa mataka lailai, a tukuna o koya vei au, keitou sa gunu yaqona tu na bogi. A sega ni bera sara o koya vei au. Ai, a Fi. A Fi, ka rau dau veikacivi Fi, F, Falena. Fi. O yau sa na lesu tale ni mataka. Au tukuna vei koya, na cava, e leqa na ulumu? E leqa na ulumu, tukuna o koya. Sega. Qo era sa M-PAiSA tu mai qo vei au o ira mai na koro, mo volia na kedra icoi ni siga ni sucu. Au tukuna vei koya, ei, o ira ni volia ga i Rakiraki. O iko tu mada ga, sa dede na qai sota, tukuna o koya, sega. E au mo na lesu tale. Ia oqo, a qai lai rogoca i muri ni rau sa veiqiri tu qo me rau lai sota vata kei nona bui. Oi. Me rau lai sota kei nona bui. Au sa vaqo, isa. Me kua ga, io, e vinaka me rau sa veiqiri tu, me rau sa lai sota kei nona bui, io, dua na yalewa. Me kakua ga ni rau veiqiri tale tiko vua dua tale tagane. Sa qai mani gole o koya, vaqo, vavinavinaka vakalevu vei tavale Selala. Ke balebale, o ira mai Maniava, ra M-PAiSA mai vua. Io, so na vuvale. Baleta e dua na vanua oqo e mai volivoli kina o koya, e sau vinaka kina, e vakarau levu, koya e rawarawa kina vei ira me on ga yani o koya, Barotu, baleta e rakiraki riri tale vaya, na vodovodo lesu tale mai. Ira qai lai pick taka e Barotu? Sega, pick sara ga ena koro. Oi. Koya vakadua tu ga ni ya, da sobu ga e Barotu, vakadua sara i Maniava. Koya sa qai gole kina o koya, au tukuna, Selala, bau vakasamataka mada ga, au sa vakaraitaka vei koya, na wai ni sa tu qo, na memu sava, na ka kece qo, sega tale ni dua na nomu ulubale, sega tale ni dua na ka, raica, e dua mada na ka marautaki qo vei keitou, ni drau tiko vakaveitacini, o. O koya o Selala vata kei tavale datou o Luvei Momocho Vilisi, o Luke Qio ni Baravi, Tumelo mai Vuna. Gauna qo qai lasutaki au. Tukuna o koya ni na mai sui ni sucu. Fi, Ravilewe, au na gole ga qo, e yakavi ni Vakarauwai. Sa na raici tale na mataqu, basika mai ke. Au lai kauta ga mai qo, lai veisaumi ga mai. Au na cavu kenitou kakana dina mai. Au sa vaqo, na gone qo na raica e loma ni tauni. Veitalia sara ga ko sa cauravou na kanakana kuita. Qai sega ni lesu tale? Sega ni lesu mai. Au sa vaqo, io. Daru kua ni sota vakaca. Ia, turaga kei na marama, au raica na Facebook ena siga levu nikua, dua na noqu itokani sa leqa. Leqa sara tiko ga na gauna qo. Rest in peace. Gone, turaga ni Ono mai Lau. Koya e sotia tiko na gauna qo. E sa leqa tiko na gauna qo na noqu friend qo. Qai dua na gauna qai talanoataka o Tupe vei au, dua na italanoa me baleti koya. O koya e sotia tiko o koya, dua na gauna ni nona TOD, me sa lako lai veiqaravi ena tokalau e loma, qai ratou cakava na kena o ratou na nona vuvale. Ratou cakava na kena, kila ga na ikena ivakarau, dau caka na lotu, dau tau dua na vosa ni vanua, vosa vakavuvale vua, ni o koya sa vakarau lako. Sa qai lesi o nona momo dina, io, me cakava na vosa ni tatau, na vosa vakavuvale, na vosa vakavanua vua. Io. Sa gole sa qo me nona momo dina sara ga, na gane ni nona na. Right. Sa mai duri tu o nona momo, sa qai vosa vua. Sa cavuta sara na yacana. Cavuta ga na yacana. Ko sa vakarau biuta na vuvale mo sa na gole ki na tokalau e loma kei vuravura. O sa matataka, sega wale ga ni o matataka na nodatou vuvale. O sa matataka tale ga na yanuyanu levu o Ono. O sa matataka tale ga na yasana o Lau. Mo sa na gole yani ki na tokalau e loma kei vuravura. Ina vugoqu, ena ka talei ki na loma ni vuvale oqo, ni ko na lesu mai, ko sa na lesu matemate mai. E ka talei me keitou na rai yani na loma ni vuvale oqo, ni o sa tawa mai na yagomu ena dua na kisi ni mate. Ka olo tu mai vua na kuila ni matanitu o Viti. Ra qai colata tu mai na yagomu o ira na sotia, na nomu itokani sotia. Vosa vakalau, vosa vakalau. Na nomu itokani sotia. Sa ra qai salutataki iko. Ko ira sotia. Bau tale ga kina na komada levu ni mataivalu ni Viti. Ena salutataki iko. Ni ko sa davo matemate tu mai na nomu kisi ni mate. Right, right, vinaka. E ka talei, io, ka ka cecere kei na vuvale oqo, ni ko na laki veiqaravi, ko mo na lesu matemate. Sa wadra tu o koya. A wadra tu o koya, sa ra wadra tu na veiwekani. Io. Ia. Ina vugoqu, io, ni se bera ga niu tinia meu dabe ena siga levu vinaka nikua na vosa vakavanua. Kevaka o sa tiko ga mai na tokalau e loma, ke se vo toka vei iko e rua na siga, se dua na siga mo lesu mai Viti. Io. Se ko bula ga. Io. Vakayasava dua bomu. Vakayasava dua bomu, dala ga ko tiloma bomu. E ka talei tiko ga kei na vuvale oqo me keitou raica. Io. Ni ko lesu mai na veiqaravi mai na tokalau e loma, mo ko lesu matemate. Se vo e rua na siga, se vo e dua na siga, mo lesu mai kina, se bula tiko ga mai na tokalau e loma. Io. Vakayasava dua bomu. Dua bomu. Vaqara dua bomu, vaqara dua bomu, tiloma. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, tiloma, qai me biutaka na matasa o Viti. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers, na bisikete qo, o koya e rau on vinaka ga vata kei na sucu qo. Na tutu. Vata kei na sucu qo, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Vei kemuni tale ga na draiva ni lori, o ni sema tiko mai na yakavi nikua, nanuma tiko na lori iko na draivataka tiko qori. E rau veiwekani vinaka kei Pacific Energy, we are who you are. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na wekada ni marautaka tiko na siga ni sucu mai na noda veiyanuyanu, vei kemuni ni sa qai vavarau tiko qori mo ni lai vakatawase, vei kemuni na nanuma tiko mo ni na vakatawase duadua voli ga. So na gauna oqo e viritaki ira lesu ena yabaki sa oti. Ni sa o a tu mai ka, o a vakatawase. Siga oqo, keirau a marautaka tu vata kei dua noqu itokani, a qai mai leqa o koya na vula o Janueri. E va tu ya o keda, e? Vaka meda viri lesu, e dau lauta sara ga na mata ni yaloda mai loma na kena mosimosi ni noda dau nanuma tu. E so e sega ni lai siganisucu ena koro, e? Ena vuku beka ni osooso vakacakacaka, sa qai donui koya na madigi qo ni sa galala qo. Keitou na qai lai vakatawase ga yani, keitou na sega ni rawa ni lai siganisucu, keitou na qai lai vakatawase ga yani. Sa tekivu tale tu ga qo na veitosoyaki kei na noda veikoro vakaviti, ira na noda veikoro vakaviti era sa toso mai na veivanua ni cakacaka, kei na veivanua eso, Viti Levu, Vanua Levu, Vanua Levu, Viti Levu, yasayasa vaka-Ra, kei na noda veiyatu yanuyanu. Meda laki marautaka kina na vakatawase. Na vakatawase na Siga Tabu qo. Ia e dua e sa vakatawase tu qo mai na wasawasa qori mai Nabouwalu, me gole mai Natovi. O cei sa vakatawase? E tu ga e lade mai loma i na waqa. Io, au raica tiko na kena video. Na waqa qo e gole mai Nabouwalu me gole mai Natovi. Io. E tukuni na ilakolako mai ya na lomadonu ni wasawasa mai Nabouwalu ki Natovi, qai drau lade i wai. Au sa raici koya ni lade, sa qalo tu, sega ni qalo sara me qalo tale. Io. Se via volekataka ni yanuyanu, ia sa balavu, ia sa via vica na drau na mita ya. Au raici koya ni qalo vakalesu tale tiko ga na waqa levu ga ka lade kina. Ia, ratou a qai raici koya beka na liga ni veiqaravi. Ni sa lade, sa qai stop taki beka na idini. Sa via lade, sa via kauta tani na bula, cava tale drau vaqara mai kina na waqa levu ka rau. De katakata beka, au, na gauna qo e vakatarogi tiko se cava na vuna a vakatulewataki na cauravou qo na me sa lomana me lade. O koya e cauravou sara yani qo i Lami. E gole yani i Lami na gone qo. E yabaki 20 vakacaca. Qai lade tu ga mai va na waqa levu ka vodo tu kina, qai lade i wasawasa levu. E vinaka ni ratou raici koya na kaimua ni waqa, ratou qai vueti koya lesu tale mai. Niu raici koya ni gone qalo kina, e makutu, e makutu na qalo, e dolawa vinaka na tabana. No sa qalo toka na cauravou qo. De katakata beka vua na draki ni yanu tiko loma ni waqa. Ia me ladeva na valenisili, o koya qo na waitui e katakata. Au sa vaqo, ia, e so na mataqali vatu ya, meda na qarauna sara tiko vakavinaka ni sa dredre tiko na itosotoso. Donu. Kevaka tiko na nomu duidui vata kei na watimu, se dua na ka iko vakasamataka, tovolea mo wasea. Io. Vua e dua, me kakua ga ni o tu ga vei iko na bibi ni colacola o dreketa tu na 2023, sa vakarau cava qo, se o tiko ga e lomamu. Tovolea mo na wasea vata kei dua na dredre o lako curuma, me na kakua ni vaya. E vinaka ni ratou raici koya na kaimua. Io. Kevaka e sega, rau sota vata kei koya na tamata vakadomobula tiko loma ni wasawasa. E, au na taroga au, e sega ni macala, e nakita na lade, se e vakacalaka e tivari beka na yavana, mani lutu beka. Baleta o keda kila na vodo waqa, so vei keda na gauna qo, ni da qai video call tu vata kei ira noda bui, vata kei ira noda itau, e. Eda vinakata sara tu ga meda taba tu e dua na vanua, kila? Mo vakafenisi tu e dua tu na kena selfie, me vanua dredre sara tu, raica qo, raica qo. O taba sara tu qo, batini qo. Kina cala ga o lutu. Kila? De vaya beka se cava, e? Keda tale ga na gauna qo vei kemuni na cauravou, goneyalewa, rogoca. Kakua mada na taba vakafenisi. E? Taba ga vakarauta, se taka tu yani. Sa oka tu ya. Se vakacava kemuni. Ia, se ratou vaqaqa tiko ga na ovisa me ratou kila na cava na vuna e lade kina na cauravou qo. E sega ni tu tu ga ena lade, ena dua na ka e vakavuna. Ia se na waqa qai lesu tale i Nabouwalu. Kena ibalebale, e se qai biubiu ga na waqa i Nabouwalu me se qai toso. Baleta o ratou na kena video na yanuyanu se toka mai vaka. Io. E sa qai lesu tale na waqa i Nabouwalu, sa qai laki sobu o koya, sa qai cicivaki na valenibula mai Nabouwalu. Au kila ni rairai na curu tiko na valenibula mai Nabouwalu na gauna qo. Ena vuku ni veika e yaco vua na cauravou. Niu sa raica na kena video ena Fiji Village e tu kina, na kena video. Ni gauna sa biu kina vei koya na itawelu, e. Koya vaka e liwaliwa, e. E liwaliwa ga ni lade wasawasa. Au kaya me rau lade mada ni wasawasa, qai rau sota vata kei koya na gone tukituki toli. E, cika ga na matana. Cika matana ga o koya nunu tu i wai ya. Ena levu ni utouto sa ciciri yani. Vinaka ni ratou qai raici koya tale na kaimua ni waqa, ratou qai vueti koya bula tale mai ena dela ni waqa levu. A mani levu vakalesu, lesu tale ki Nabouwalu, laki curu sara na valenibula mai Nabouwalu. Ena vuku ni, au na ka ga au raica, au kila e dua beka na dredre lako curuma tiko na cauravou qo. De rairai via kauta tani beka ga vakataki koya na nona bula. Kua, kua. Yalo vinaka sara. Sa vakarautaka ga qo vei keda e tolu na siga. Sa Lotulevu ga nikua, Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu ena kena bogi levu ena ya, me da laki 12 na kaloko na bogi levu. Eda sa na vakamoce kina vakadua ena yabaki qo 2023, ka kidavaka na yabaki vou na 2024. Cava nomu New Year resolution? Au sa sega ni qai vinakata mo cavuta e dua na ka. Daru na qai rogoca tiko ena segment ka tarava. Io. Na cava na New Year resolution nei taciqu vakatale ga kina vei au ena yabaki vou 2024. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni na dau vakau lori, nanuma tiko na igunugunu ni benisini qo. Pacific Energy, we are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Cava nomu New Year resolution, taciqu? Au tutua, au sa vinakata tu qo meu guilecava kece noqu account, noqu password ni Facebook. Ena nomu New Year resolution? Io. Mo sa na kakua tale ni qai Facebook? Sega, meu kora kece na kena vo. Mo sa focus ga vei dua. Dua na ka gona au raica tiko ya. Au dau on yani vaqo va na ivolamata na Facebook. E rua ga. Au dau raica tiko, dua na ka na levu ni account iko create taka tu ya. Io, au create taka tu, e vakaibalebale tu. Au dau mamaroroi taba. Levu na itaba cava o vakamaroroi tiko? O na vakamaroroi taba. Au dau maroroi tu kina so na itaba, so na noqu account ni Facebook. Au dolava tu ga meu friend kina vata noqu vuvale. Noqu vuvale, baleta e so na gauna e so na post e sega ni dodonu me raica e so tale. Io. Ka tu ga ni veitalanoa vaka ni vuvale, baleta na Facebook, keda e vakaiyalayala tu, ka lima ga na udolu. Sa cava sara i ka na nomu friend taucoko. Ka tiko na noqu account ni cakacaka, vata kei na veika tale eso, au nanuma tu meu maroroi tu kina. Lima na udolu? Au noqu friend tu qo vara Facebook, vei 10 na udolu. Io, qori e dua na ka sa levu tiko. Dau lima ga na udolu na maximum ni friend Facebook. Kevaka o qai dua qai Au sega ni vakabauta, baleta au sa via 10 na udolu tiko noqu friend na Facebook. Kena ibalebale iko tale ga sa vaka tiko, au sa rua se tolu tiko nomu account. Au na gauna au tekivu kina meu curu vua na ivolamata na Facebook, e sega tale ni dua na noqu account. Au a create-taka e dua ga na noqu account, Maikeli Radua. Ko sara ga. E, au na ka taucoko me baleta noqu ivolamata e curu ga mai vua na account ya. Aya, sa qai cava na nomu New Year resolution? Au na noqu New Year resolution, meu sa na vakalailaitaka sobu, io, sega niu cegu. Sa baci. Meu vakalailaitaka sobu na noqu gunuva na yaqona. O, io, vinaka. E dua na ka au raica na 2023 qo ni se bera tiko ni mai cava, sa levu sara ga noqu gunu yaqona. Au gunu yaqona, voleka ni gunu yaqona ga veisiga. Keitou gunu yaqona, vosoti au, ni cavuta ga qori na gunu yaqona, keitou gunu yaqona tu mai vale. Keitou sa mani gole sara mai vakaveitacini, rau qai tiko ga o tamai Mo, o wati Puse. Tamai Mo, o vata kei tavale Beni mai Nakavika. O keitou sega ni sucu vata i vale. Oti ya sa raica o koya na squad, sa lai tiko mai na yaqona. A kila o koya, sega ni veiraurau na kedrau wiliwili, rau lai rua, vata kei keitou. Na iwiliwili keitou na vu ni veitacini. A vaka ga qo, io, e mosi toka na kete i tamai Mo. Tukuna o koya vei tavale Beni. O yau na sega ni gunu yaqona. Oti ya, e lako sara na yau mo lai kauta mai na bulumakau mo musuka. Io, dua tiko e vanua ni vakacegu, dua tiko e sisili tiko. Me ke varau qo me sa mai caka na grog. Au kidacala au sa on tiko, rau veitalanoa tu ga, rau sega ni raici au niu pasi yani yasa ni, o na yau mo lai kauta mai na wakete ni bulumakau. Au sa rogoci koya sili tiko vei koya tiko sa dua qo. Taimo. Koko, nomu itavi nona vakatiataki au. Se bera ga mo kauta mai valiu. Io, io, donu, donu, donu. Au sa vaqo, laiva. Qo rau na qai mai sotava ni koya. Ni o tamai Mo, vakasamataka, tarai koya dua na mosi ni kete. Ena bogi ni siga ya. Na gauna ga e maca kina na yaqona e bula. Oi. Io, sa qai raica ga na lawa. Oi, na gauna taucoko ni gunu yaqona, e mosi ko na ketena. Mosi tu na ketena, na wele, kau sara ga i valenibula. Baleta me kakua ni soli vua dua na bila. E kau sara ga i valenibula. Na gauna ga e vakamaca kina, a sa maca saka tu na yaqona vakaturaga. Mo sara ga mo sini ketiku. Io, au na noqu New Year resolution ya. E rua tiko na noqu New Year resolution. Kena imatai, meu sa na vakalailaitaka sobu na noqu gunuva na yaqona. Io. Ena 2024. Au sega ni tabu, se au na sega ni cegu, io, au na vakalailaitaka sobu ga. Na vakalialia, io, au cakava tu ena 2023 ena gunu yaqona, au sa na saga meu na vakavukutaki au kina ena 2024. Kena ibalebale, matai ni ka mo na cakava, me vakalailai sobu na kena gunuvi. Me na levu tiko na gauna meu tiko ga kina i vale vata kei iratou na veitinani. Kena ikarua, oya meu na savings vakalevu. Right. Me levu na ilavo meu na maroroya ena 2024. Keda na tamata tabu saka yani. Keda dua na ka na veivakaisini tu vei keda. Eda New Year resolution ga qo. Qai bera sara ni cava na January. Sa tavuki tale o koya na kavoro o koya na. Io, baleta ko na veitavaleni. Ni da dau tu na veitavaleni, me sa qai, nomu New Year resolution na cava, au sa cegu tiko, kemudrau. Au sa noqu New Year resolution ena yabaki qo 2024, meu sa na cegu na. Au sa lewa tiko yani qo dua nomu New Year resolution tua. Iko mo sa nomu New Year resolution. Gunu yaqona, kua na pauta. Sega, e ko qori, ko qori na sega ni rawa ni o na tarova, taciqu, o yau ni sa gunu yaqona. Au gunu yaqona tu mai na koro, na gone sega ni sucu. Qai levu na cauravou. A vaqo ira, oi, talanoa mada, va, o iko dau talanoa tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vakadredre. Lasu mada, lasu mada. Va, ma dredre mada na noda gunu yaqona. O, keimami raici iko tiko ni qo, iko va, o galu tu ga, o malumu tu. Au sa tukuna sara vakadonu vei rau. Au na gunu yaqona mai Suva. Au sega ni dau gunu yaqona vata na tagane vaqo. Oi! Io, au dau gunu yaqona mai Suva, au dau pauta ga. Au na gauna me levu kina na pauta, vanua na gunu yaqona, a qai raica. Vaka ga e coba vei au vica na Energizer battery. Ba, o iko vaka mo ka wedewede toka, e? Sega ni ka wedewede. Oi. Na gunugunu ni yaqona e rua ga na kena igunugunu. Gunu ca ga, gunu ca sara. Qori. Ena gunu vinaka tu na yaqona ni da veiwali tu vakatau. Ni gunu vaqo dua na marama, ni me qo gunu vaqo iko, me sa maca. Me qai vaka me qo dua na gone yalewa ni Lau, dabe toka vaqo. Mai mo rabeti tau. Mai mo mana kosa. Mai mo rabeti tau. Io. Tau na batibati ni bilo cava ni gunu kina. Ko tu ga ya? Me vaka tu ga ya na veiwali. Ni oti ga na gunu yaqona ya. Ko na veiwali na ka taucoko ya, biu tu ga ya. Tabutabu sara vei au ya. Tabutabu sara. Oi, oi, iko vinakata na veiwali ya, me sa, io, me tilo. Tilo. O, e warai. Au na veiwali ya, e yaco ga vaka na vanua ni gunu yaqona. Io, vinaka so qai vulica qo. Ni oti ga ya. Biu tu ga kea. Toso iko, lesu tale ga i vale, na vanua ga dodonu mo lesu kina. Mo si dina na yaloqu. Kevaka o na tiloma eso na veiwali e dau caka tu na gauna ni pauta na gunu yaqona, e rawa ni o na leqa kina. Qarauna vinaka na nomu bula ena siga ni sucu kei na tawase ni yabaki qo na veika o tiloma. Baleta na noda bula e dua ga, e. Dua na kaukauwa sara tiko na vakalevu na tabacakacaka ni bula kei na veika tale eso da raica tu qo. So na lewe ni vanua se tu donu sara tu ga, era se yabaki ni bula ni veiqaravi. Sa ra kau koso tu na nodra bula. E bibi tiko na ka eda biuta e gusuda, da kania, da tiloma, da gunuva. Dua na kisi da mai rogoca ya mai Lami, nona mai leqa e dua na tama ni gone ena vuqa ni nona gole yani e lai marau. Tu na nodra ituvatuva. Na taro sara qori, au taroga tiko na noa. E tama ni gone, vakavuvale, 5 na kaloko na mataka lailai, se tu bale tu ga e gaunisala, se lako tu ga na vanua ni marau. Vei keda na vakawati, vei keda na vakavuvale, na gauna qo dodonu na mataqali yabaki ni bula ya. Sa dodonu meda sa tiko i vale. Sega ni dodonu tale meda wavoki tiko i gaunisala se da tiko na vanua dodonu mera tiko kina o ira na cauravou. Keda na sa vakawati vaqo, sa dodonu meda sa na tiko vata kei ira na noda vuvale. Ena kaloko va ya na 5, 4 na kaloko na mataka lailai. Ke dua na tama ni gone se wavoki tu ga na vanua ni marau qo. Sa koya ga ya, sa via meketa tiko na nodratou meke mai daku. Io. Na yaca ni meke ya na dua na ka sa tiko e lomana. Turaga kei na marama, sa na cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Na ika-28 ni siga ni vula o Tiseba. Awa. Sa vo ga vei kedaru e tolu tale na siga me daru sa na vakamoce ki na 2023. Io. Ka kidavaka na yabaki vou 2024. Ni bera ga ni daru na cava, daru na vakabula tiko i Lodoni mai UK vei Bill Tilex Kauwale. Turaga Tovata, dau sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu, tukuna o koya i Vakaseyavutu ni Galili. Vinaka vakalevu sara na sema sara tiko mai England. England, Bill Tilex Kauwale. Vakabula tale tu ga ni kena vuvale na Rabeta family, Mac Rabeta, Mere Bai Rabeta kei rau na gone mai UK, vata ga kina mai Cornwall. Bula vinaka tale ga mai UK, Kustino Lewere, vaka kina vei marama na watina o Sera Lewere, vata kei John Bob, dau sema sara tu mai Cornwall, mai UK. Kei kemuni kece sara na dau vakarorogo mai ena Dredre Ga Mo Cegu e Viti kei vuravura. Sa vakarau tale tu qo e dua na yabaki me sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Tekivu tale yani ena dua tale na yabaki vou, 2024. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems Kakaya. Me sema tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.